not grieve like the rest of mankind, who have no hope. 1 Thessalonians 4:13. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. The Hope Jesus Brings was written by Dave Branon and read by Stephen Tabor. 1 Thessalonians chapter 4, verses 13 through 18. Brothers and sisters, we do not want you to be uninformed about those who sleep in death, so that you do not grieve like the rest of mankind, who have no hope. For we believe that Jesus died and rose again. And so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in him. According to the Lord's word, we tell you that we who are still alive, who are left until the coming of the Lord, will certainly not precede those who have fallen asleep. For the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will be with the Lord forever. Therefore, encourage one another with these words. The Hope Jesus Brings, written by Dave Branon. It began with an email a grieving father sent to me. He had lost his daughter, Alyssa, a college junior, in a car accident, and he needed to hear from someone who understood his wrenching pain. Nearly 300 emails and 4 years later, Craig and I were finally able to meet in person. His job had taken him to a nearby city, so on a Sunday, we shared a church service, lunch, and memories of our daughters, Melissa and Alyssa. Two girls who made other people happy, enjoyed volleyball, loved Jesus, and innocently lost their lives in car accidents. What was the essence of our conversation that day? We discussed our sadness, and we cried. But mostly, we spoke of hope, true, authentic hope based on God's promises. We do not want you to be uninformed about those who sleep in death, so that you do not grieve like the rest of mankind who have no hope, the Apostle Paul explained in 1 Thessalonians 4. For we believe that Jesus died and rose again, and God will bring with Jesus those who have fallen asleep in him. For the believer, beyond the grave is life, life eternal. Craig and I ended the day by praying and thanking God that our daughters are secure in his loving arms. The shared love of Jesus binds hearts and gives hope in otherwise hopeless situations. Let's pray together. Loving Father, thank you for the hope we have in Jesus and the assurance we have that death is not the end. Please comfort every grieving heart with your presence and help us cling to the promise of eternal life with you. We love you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What loss weighs heavy on your heart? Who can you talk with about it? How can your hope in Jesus help you face this difficulty? A uriul er a lemad a chad er a chutem, me a delebengel el bo er a eanged, e a delebengel a mo chelebangel er a kerrekeriil er a eanged. Ng di teblo el tekoi a bo lekerioll el kirel a teletelel a lengar er a chutem. A kot, a chad er sei a lengar er a chutem a mle ungil e mle meduch el oubltikerreng er a rokui el chad, el uldimukl er a rechad el diak lungil a delongelir. A chad a ngilum e klul e orrekedii a chimal a chad el kmal meketeketang el kakngit er a klechad. A chad a mo kerioll er a bltikel a rengul er a lekiei er a chutem el mo er a rengelekel me a rechad er a blil me a rokui el chad er a chutem. Ongerung, a chad a mo kerioll er a omesiungel er a chutem. A chad er sei a lengar er a chutem a mle ungil mesiou a ngerechelel er a klechad. A chad sel loubltikerreng el ungil mesiou a ngerechelel er a chutem e ng diak lodengei, ng olecholt er sel berrotel el kelulul a Rubak er a chutem. Sel mo bltikerreng e mo siou er a rechad e ng diak modengei, ke olecholt er a ungil klikm, ungil klikm er a medal a Rubak el eko er kau. A ulebongel, lak di moruul a soam er a klechad. A soam el moruul a orbetau er a klechad. Moruul a chetim, moruul a chetim, e a chetim el moruul a sobecheklau el osobelau er a klechad. Me a uriul el klebesei er a klengar er kau e ng mo dmeu a rengum, e dmeu a rengum er a teletelem el omngar er a chutem. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. Are you craving fresh, delicious fish? Looking for the perfect ingredient for your next meal? Then look no further. Ngerdub in Ngatpang is bringing you fresh, high-quality milkfish. Get your hands on premium milkfish, perfect for grilling, frying, or however you love to cook it. Available bone-in for just $4 a pound. And for extra convenience, we also offer boneless milkfish for a small additional deboning charge. Don't miss out. You can start placing your orders starting March 6th, then mark your calendars for Tuesday, March 10th, with pickup available from 2 p.m. Pick up your fresh milkfish at the Drop Off Bar and Grill. To place your order, call us at 587-1289, 587-5070. That's for calls only, or for your convenience, you can text or call 778-5156. Fresh milkfish from Ngerdub, available for pickup on March 10th at the Drop Off Bar and Grill. Order yours starting March 6th. Call 587-1289, 587-5070, or text or call 778-5156. Job vacancy announcement. The Office of Palau Visitors Authority is seeking qualified individuals to fill the following full-time positions. Airport representative, part-time. If interested, kindly pick up the application form and job description at the Palau Visitors Authority office in Medalaii, Koror. Applications are to be filled out and submitted to the attention of Mr. Kadoi Ruluked, Managing Director, before 4 p.m. on March 27, 2026. For more details, you may contact Palau Visitors Authority at 488-2793 or 1930. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Palau Visitors Authority el osiik er a rechad el mo oureor. A techall er a ureor a mo airport representative el part-time. A chad el soal el mo oureor er ta er aika el mla medung el position a sebechel el me nguu a application me a komakai el omesodel aika el techall er a ureor er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Medalaii er Oreor. A chad el semeriar el mo er aika el ureor a di fill er a application form e olutii el mo er a obis er a Palau Visitors Authority e mo er a attention er a Managing Director, Mr. Kadoi Ruluked, er a uchei er a 4 p.m. er a March 27, 2026. A lengar er ngii a ker el kirel aika el techall er a ureor e me omekedong er a obis er a Palau Visitors Authority el 488-2793 me a lechub e ng 488-1930. This is a Republic of Palau Ministry of Finance, Property and Supply Division public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply two each 175 horsepower outboard engine for the ROP. Specifications for needed items will be available after March 20th, 2026. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone, 680-767-2552. Fax, 680-767-1016, or email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by CIP account number NTWNCIP Admin 2025. Invitation for bid number IFB 14-26. Public notice, March 5th, 2026 through March 20th, 2026. Bidding period will be from March 21st, 2026 through April 21st, 2026. Opening date is April 22nd, 2026. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on April 21st, 2026, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. This is a Republic of Palau Ministry of Finance, Property and Supply Division public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply one each crane truck for the ROP. Specifications for needed items will be available after March 25th, 2026. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone number, 680-767-2552. Fax, 680-767-1016, or email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by the Republic of China Grant Project Package, BNSG 25 CIP 4. Invitation for bid number IFB 15-26. Public notice is March 10th, 2026 through March 25th, 2026. Bidding period is March 26th, 2026 through April 27th, 2026. Opening date is April 28th, 2026. Proposals or tenders must be submitted to the Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on April 27th, 2026, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Subed er a kodall. Tia subed el oltobed er ngii a Adelbai er a Imei Resiung Mai, Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, Iechad er a Elmeduu Ismael Akuon, Ouroi Stan Bukurrou, Remerang Skaruno April, Odaur a Iksang, Rudim Akuroda, Ebil er a Imei Roro Arurang, Ebil er a Teblang Felista Ngirailild, Dilmoiuai Lili Simeng Akuon, me a Ebil er a Elmeduu Josephine Kingzio, el kmo ngelekel a ta er kid er a Dilmoiuai Lili Simeng Akuon er a Janice Akuon Adelbai, a mlo smecher er sel February 20, 2026, e mo terrekakl el mo er ngii a kemeldilel er a March 14, 2026 el Sebadong, el mo er ngii er a bai er a Mengelakl er a Ngerchelong. Me a Ngcheangel a ki mesubed er a Obak er a Kemesong el Valentin Oikang, Ruchelmii Remoket Markub, Billy Graham Kemesong, Midas Ngiracheluolb, Ebil er a Ngeriechedang Bangiar Omelau, June Kemesong, Martha Marsil, me a Joy Ueki. Mosubed er a rebebil er kid er a blai er a Oderiong e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Adelbai er a Sebangiol Francis Snow Tamaungil, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ollei a ki mesubed er a rengelekel a mle Odelchad er a Ngeruisong, Lali Euat er a Ruchad Paulina Skang, me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngiungel a ki mesubed er a Rimir Hayes Ngiratreked, Uodelchad er a Iungel Johanna Ngiratreked, me a Francisca Belesoch Kloulechad, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Redelchesong Paulus Wei, Uodelchad er a Ngeruisong Reiko Adelbai, me a Dirngerkesadel Maria Ulechong, mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbedel a Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, Obak el Tebechel Tsutomu Mochimaru, Obak er a Ibukel Lorenzo Ngiramolau, Telalabulai Kiku Mochimaru, me a Justina Thomas, mei me dekaingeseu. Mengelakl a ki mesubed er a Uong er Etei Matias Erbai, Uodelchad er Orraol Lydia Llechel, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Ilengelang Mitzner Besebes, Jefferson Kuroda, Juliet Kuroda, Lovelyn April me a Swingly Akuon, mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a rengalek er a Iobei, Ngiraiobei Baielui Ngiratreked, Ebil er a Lei Maria Rechucher, me a Dilruk Faustina Rechucher Maruk, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A Ngriil a ki mesubed er a Ibedul er a Tebelau Elfsiano Techur, me a Ruchedar er a Edith Elbelau, me a Eileen Kumangai, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a Rucheliu Rosita Orak, me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Ebil Inabo, me a Odam er a Iechad er a Butelbai Ling Inabo, mei me dekaingeseu. Ngebei a ki mesubed er a Ibedul er a Lei Robert Tuti, me a Ebil er a Lei Maria Rechucher, Albina Timarong, me a Basilia Herman, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. E a ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Adelbai er a Tebelang el Ngirangaboi er a Siska Kosiba, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngerbau a ki mesubed er a Obak er Bau Marens Maderengchar, Iechad Kaumei Hilary Ubedei, Rtik Ulang Skang, Imedob Fleming Burrow, Jesse Alfonso, me a Vicky Alfonso, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. A Ollei a ki mesubed er a Ngiramketii Elbuchel Sadang, Senator Kerai Mariur, Odalbil Iblai Ngiraulau, Denisia Mariur, me a Doctor Sylvia Osar, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a rengelekel a mle Odalbil Waisang Eterochel er a Leo Doroteo, me a Sherwin Yamaguchi, mei me dekaingeseu. E a ki dirrek el mesubed er a Ngiramedal a Bai Harry Besebes, me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu. Ngaraard a ki mesubed er a Maderangebuked Tamir Mengesau Junior, Maderangesmos Makari Watsi, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a Ebil Liangel, Maureen Kuroda Andrew, me a Imengel Malsol. A ki dirrek el mesubed er a Tkoel Dulei Subris, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngiwal a ki mesubed er a Uong er Ios Eliot Udui, me a Uodelchad Modesta Ngirasuei, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Titai Peggy Towai Hanser, mei me dekaingeseu. E a ki dirrek el mesubed er a Patrick Tabelual, mosubed er a rengelekel a Iuet, e mei me dekaingeseu. Melekeok a ki mesubed er a Secharuleong Theodore Rengulbai, Imrur Ignacio Rengulbai, me a Juana Rengulbai, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. E a ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiraingas Mekreos, er a Uodelchad er a Kebou Ilong Mekreos, Chief Justice Oldiais Ngiraikelau, Deborah Ngirasebalt, Ngetibuchel Uchel Mekreos, me a Ukong Nakamura, mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngchesar a ki mesubed er a Buk Emil Ramarui, me a Dirraimengel Hermina Ramarui Ngirdengoll, me a Elizabeth Oseked, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Airai a ki mesubed er a Singeko Ubedei Simeon, me a rengelekem er a Charlie Simeon, me a Marko Ueki, Modengesang Rekemesing, me a Dirratublai David Mengesau, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Tuchermel Rani Ngiracheriang, Elison Elis, Nangisa Mai Norman, Mary Besebes, Alesa Akuon, Elizabeth Ikertang, me a Fred Ikertang, mosubed er a rebebil er kemiu. Uodelchad er a Ibai Dilmai Saiske, me a ngelekel er a Eo Leo Saiske, me a rengelekel a mle Odau er a Iksang Rudim Titiml er a Jeffrey Titiml, mosubed er a rebebil er kau. Ki dirrek el mesubed er a Chini Nakamura Teriong, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngardmau a ki mesubed er a Temedad Meriang, me a ruchellel er a Andres me a Fermin, a Rurang Mike Towai, Elwais Beketaut, Limei Beketaut, me a rengelekel a Klou Lubak, me a Takeo Towai, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui a ki mesubed er a Iechad er Metengel Arboi Louch, Ngirmir Basio Kiota, me a Rdialul Alons Kiota, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Marcela April. Ibobang a ki mesubed er a Gloria Mesiochel me a rengelekel. Ngatpang a ki mesubed er kau el Chiles Ngiraremiang me a Odam er a Marcela Ruluked e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Sechuas Ngirakesol me a Idesil, Bechal Salvador, me a Lilian Marsil, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Oreor e ng sbedel a rengelekel a Rose Kebekol, Dirremengiau Yoko Kebekol, me a Benedicta Kebekol Ngotel, me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E ki dirrek el mesubed er a Sbesungel Masao Bedor, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ertik Kiari er a Rengechel Delotau me a Keremius Ngiraingas, mei me dekaingeseu. E ki dirrek el mesubed er a Ebil Kedesau Marian Ramarui, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. A ki olturk er kau el Dirrakerkur Nona Lui, me le mei a ngelekem er a Riob Lui, me lengesukemam. A ki dirrek el olturk er kau el Dilodilang Edwina Katosang, el mei a ngelekem er a Shaft Katosang, me kim kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Lomisang Ngirailild, me a Ucherbuch Jan Ngirailild, Kotep Thomas Ngirailild, Belia Ngirailild, me a rengelekel a Modesto Petrus, er a Max me a Mel Petrus. A ki dirrek el mesubed er kau el Mlechei Barbara Paulinus, me a Clement Paulinus, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Yasiro Ngirailild, me ki mesubed er a Bani Ngirailild, Edwina Tkel, rengelekel a Kedwina Smau, me a Rachino, me a Lien Smau, Aki olturk er a Derir er a Eunice Mau, me le mei tirka el ochad e kim kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Fred Mori, mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Miriam Rudimechin, mosubed er a rengalek e mei me de kaingeseu. Rengelekel a mle Adelbai er a Teblang Yosinao Ubedei, er a Carson Ubedei, Ralph Ubedei, me a Rosela Masami, mosubed er a rengalek e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Luisa April Ngirakesau, Dilngukes er a Shirley Ellis, Cindy Joan Mista, Odelchad er a Iksang Cindy Salvador, Meked Rdiall, Ann Kuroda Guzman, Delma Ngirailild, me a Dirrariu Kalista Yamaguchi, mosubed er a rebebil er kid e mei me de kaingeseu. Beliliou aki mesubed er a Obak el Olbiil Napoleon, Diltbak Keiko Nakamura Bedor, me a Ongetiu Margar Ichiro, mosubed er a rebebil er kid e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dueilin Ngirailild Einer, mei me de kaingeseu. A basio er a mechesang a bai er a Mengelakl er a sils a March 14, 2026 el Sabadong, ng tuobed er a morgue er a 7:30 A.M. e mo er a bai er a Mengelakl er a Ngerchelong. Kom kmal mesulang, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Resiung Mai, Adelbai er a Imei. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Adelbai er a Imei Resiung Mai, Ngiramedalabai Harry Besebes, Odaur er a Ibai Harrington Olebu, Iechad er a Ebsang Steven Kanai, me a Tekriu Salvador Remoket, el mesubed el kmo ta er kid er a Janice Akuon Adelbai a mlo kedong el mo er a ulengull er se er a Friday, February 20, 2026. Me a bedengel a mo er a morgue, e a sils er a kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sabadong el March 14, 2026, el di mo er ngii er a bai er a Mengellang, me a omerael a tuobed er a morgue er a 7:30 A.M. er a tutau er sel sils el mo er a bai Mengellang, e mengemeldiil el mo telia el sils e mo er a ked. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Obak Rusong Teruo Chokai, me a Esebei er a Kedung Edwin Chokai, me a Odelchad Harumi Inao, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngetiung el Kambalang er a Odaur er a Ibai Harrington Olebu, me a Dirrengerdengoll Florence Obak er a Irur, mkasbesubed el ochad e mei me de kaingeseu. Ng dirrek el sbadel a rengelekel a Ngiraked Bandari, er a Ngiraitau Ngiraked, mosubed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. Ngerchelong er a Ollei, e aki mesubed er a Ted Singich, Sadao Riungel, Ubedei Valentino Kloulechad, Iechad Kaumei Hilary Ubedei, Speaker Abraham Osima, Saiki Siro, Alexis Kinto, Anne Mary Siro, Kebesuul Kekerelchad, me a Edith Elbelau, me mosubed er a rechedad e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Rteruich Harper Skang, mosubed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. E a Ngerchelong aki mesubed er a Ibedul er a Berrak el Florencio Yamada, me a Ebil er a Berrak el Bares Rengiil, mosubed er a rechedad me a Berrak e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngedebuu er a Iechad er a Desong, Delfil Ngedebuu, me a Juliana Ngedebuu, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Buiktil Dou er a Inaria Temong, mosubed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. Dirrek el sbadel a Obak er Bau me a Rehens Madrangchar, me a Retik Ulangskang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Telel er a Iechad er a Ngesechei, Miner Tekriu, me a Reteluchel Sofia Ultirakl, mkasbesubed e mei me de kaingeseu. Ng dirrek el sbadel a rengelekel a Ngesechemong Obengebar, er a Floor Leader Dwight Ngirchemat me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Uong Anastasio, er a Rechesengel Ignacio Anastasio, me a Romana Anastasio, mkasbesubed el ochad e mei me de kaingeseu. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a mle Ebil er a Lei er a Murang Kleuei, er a Basilia Skiwo, me a Francisca Skiwo, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. Ng dirrek el sbadel a Ngirarois Francis Kip, me a Ebil er a Rois el Mihaina Kodep, me a Katata Marcel, me a rengelekel a Sinsak Kip er a Delegate Timothy Sinsak, me a Juliana Uli Sinsak Ikeda, mkasbesubed e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Mad er a Ibelau Surangel Whipps Senior, me a Iechad er a Klubed el Mitsuo Sugiyama, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad er a Ibai Dilmai Saiski, me a rebebil er kau, me a rengelekem e mei me de kaingeseu. A beluu er a Ngaraard me a Chol, e aki mesubed er a Ngirameketii Elbuchel Sadang, me a Odalbil Iblai Maurois, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Meketii e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang, me a Ribil er a Tengadik el Polinda Idip, mosubed er a rechedad e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ikreked er a Idis el Joe Reklai, mosubed er a rechedad er a Idis e mei me de kaingeseu. Ng dirrek el sbadel a Ngiraesebres Brownie Salvador, me mkasbesubed e mei me de kaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ribil er a Bdelulachang el Miorang Ito, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Bdelulachang e mei me de kaingeseu. Ng dirrek el sbadel a rengelekel a mle Odaur er a Ibai el Besebes Osar, er a Ngiramedalabai Harry Besebes, me a Bernardita Johnson, me a Ruth Kebesuul Ulit, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me de kaingeseu. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Mai Osar er a Adelbai er a Imei, Resiung Mai, me a Ebil er a Imei, Irorua Mai Arurang, mkasbesubed me a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed e olturk er kau el Ebil er a Teblang el Ferista Besebes, me le mei a rengelekel a mle Iechad er a Chebsang el Otoichi Besebes, er a Mary, Meked me a Mitsener, me lengesukemam. A beluu er a Chelab a ki dirrek el mesubed er a Ngirarois Francis Kip, me a Ebil er a Rois me a Hinat Marcel Kodep, mosubed er a rechedad er a Rois me a Imeduu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Esebei er a Kedung el Edwin Siokai, me a Ebil er a Kedung el Lucia France, mosubed er a rechedad er a Kedung e mei me dekaingeseu. Ngardmau a ki mesubed er a Ngirkebai Joshua Kumangai, me a Masae Kumangai er a blai er a Ngerkebai, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui a ki mesubed er kau el Witness Elbelau, mei me dechelim e dekaingeseu. A Imeliik a ki mesubed er a rengelekel a Deol, me ng sbadel a rengelekel a Ilong, Eang, me a rengelekel a Hamdret Senior, a Jerome Senior me a rebebil er ngii. E a rengelekel a Rechesengel a ki mesubed er a Ngikiu el Beketaut, e a rengelekel a Kebor a ki mesubed er a Melaiong Anastasio, me a Hadelin Medalarak, e a rengelekel a Dirkedil Ngirachelsau a ki mesubed er a Rekodol Senardo Ngirachelsau, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngchesar a ki mesubed er a Techedbos Meluat Telei, me a Ebil Techedbos Vicenta Kalu, me a Miss Antonio Bells, me a Dilmis Susana Matsuoka, mosubed er a rechedad er a Ngarmedeliang e mei me dekaingeseu. A beluu er Oreor a ki mesubed er a Adelbai er a Tang Allen Sid, me a Adelbai er a Irikl Glenn Sid, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Dilolikong Keiki Udui, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Meyuns a ki mesubed er kau el Ngiratao Nick Ngual, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Sbesungel Masao Bedor, Oderai Bernie Keldermans, me a Enita Edward Etpison, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a Beliliou a ki mesubed er a Ngirabelechei Isak Sakurai, Ngirasekos Jerome Sakurai, Anselma Ngirmeriil, me a Chinar Kemsik, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el mdung clear tia el subed a ki olengit me lak bo lemekngit a rengmiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel er ngka el ta er kid er a Janice Akuon Adelbai el mlo kedong el mo er a ulengull el se er a February 20, 2026. Me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo tuobed er a Sebadong el March 14, 2026, 7:30 AM, el di melemalt el mo er a bai Mengellang, e mengemeldiil el mo tia el sils e mo er a ked. Kom kmal mesulang, sain, Tekriu Salvador Remoket. Tokubets el subed er a telungalek er a Risong er a Umerang er a ungil beluu er a Melekeok State, me a ungil sils el mo er a rokui el chad el ngar er a telungalek er a Risong, a ki oumerang el kmo bltikerreng er a klaingeseu me a ongit el mo er a rebetok el chedad er tia el beluad er a Belau, a kmal mo ngosukid er tia el kmal oberaod el chelsengud el kirel ngka el ta er kid er a Janice Akuon Adelbai, el ngelekel a mle Ngiraureked a Tobias Akuon, el mla mo kedong er a Rubak el Dios el mo er a kemanget el ulengull. Me a le uaisei e tia kmal tokubets el subed el oltobed er ngii a Valentino Ngirkiklang, Teruo Siokai, Felix Ngiraingas, Katin Belailes, Edwin Siokai, Ismael Akuon, Debedebek Kloulubak, Jani Tudong, Jerome Temengil, Angelino Riumd, Swingly Akuon, Jimmy Belailes, Mark Remeliik, Telal Belailes, Stalin Bai, Ray Ongino, Hoyt Belailes, me a Junior Mala Temengil, el mo er kemiu a remechas me a rengelekel a telungalek er a Risong er a kebliil er a Umerang, e kmal olengit a ngeso er kemiu el kirel a ta er kid er a Janice Akuon Adelbai, el mla mo kedong er a Rubak el Dios el mo er a kemanget el ulengull. Tia dirrek el kmal tokubets el subed el mo er a telungalek er a Tmur er a kebliil er a Umerang er a Melekeok. A ki kmal olengit a ngeso er kemiu el kirel tia el chelebuul. Tia kmal tokubets el mla er a telungalek er a Risong el mo er a Ngirongor Isak Soaladaob, Ruikang Kione Isechal, me a Ebil Rechebong Joy Sali, a ki kmal olengit a ngeso el mosubed er a rechedad er a kebliil er a Umerang el me ngosukemam er a kemeldilel ngka el ta er kid er a Janice Akuon Adelbai, el mla mo kedong er a Rubak el Dios el mo er a kemanget el ulengull. Tia el kemeldiil a mo er ngii er a March 14, 2026, Saturday, el mo tuobed er a funeral home er a Ngetkib er a Irrai er a 7:30 AM, e mo er a ungil beluu er a Ngerchelong State el mo tia el sils, e mo medakl el obengkel a demal er a mle Ngiraureked a Tobias Akuon. Kom kmal mesulang, sain, Valentino Ngirkiklang, Ismael Akuon, Teruo Siokai, Katin Belailes, me a Felix Ngiraingas. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Rechesengel Ignacio Anastasio, Wilhelm Remoket, Terebor Michael Mutok, me a Reteluchel Sofia Skilang, el kmo ngelekel a Tobias Akuon er a Janice N. Akuon a mlo smecher er a February 26, 2026, e ngar er a morgue, e mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a Sabadong el March 14, 2026. A bedengel ngka el dil a mo tuobed er a morgue er a 7:30 AM er a tutau, el mo er a bai er a Mengellang e mengemeldiil el mo tia el sils e mo er a olekull. Me a ki mesubed er a rokui el chad me a rengalek er a Ngerdimau el ngar er a bek el beluu me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el ngeleked er a Janice N. Akuon. A tokubets el subed a mo er a Ibedul er a Berrak Florencio Yamada me a rebebil er kemiu, Adelbai er a Tang me a rebebil er kemiu, Beches Paulus Ongalibang, me a Ebil Otong Juliana Ongalibang me a rebebil er kemiu, Ngirasuch Gregorio Ngirmang me a rebebil er kemiu, rengelekel a Saito Baudong me a rengelekel a Sofia Skilang. Me a da kom kmal mesulang, e a Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Wilhelm Remoket. tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A stunning reversal on Wall Street. Lisa Brady, Fox News. Stocks finishing in the green after a morning plunge, and oil prices sinking below $85 a barrel late today after spiking to more than $119 a barrel. This after the president suggesting to CBS the mission targeting Iran is very far ahead of schedule. He has a news conference scheduled for later this hour. Oil prices and gas prices a likely topic, along with Iran's naming of a new supreme leader, the son son of the late Ayatollah, considered another hardliner. He studied religion to the level of mid-level cleric, certainly not a religious scholar. Instead, he spent time in the hardline Republican Guard. He was a member of the Guard and influential in the Guard, where he served as well. He played a key role with the Guard in the recent suppression of protesters in Iran, deadly suppression which killed thousands of Iranians coming out on the street. Fox's Steve Harrigan in Armenia. President Trump has called the choice of new leader a mistake. Another dignified transfer ceremony is planned after a seventh U.S. service member died. Most American service members killed and injured since the start of this operation were hit by Iranian missiles in the first weekend of the strikes as part of Iran's first round of response, we're told. Sergeant Benjamin N. Pennington, 26, of Glendale, Kentucky, died March 8th from injuries sustained on March 1st at Prince Sultan Air Base, Saudi Arabia. He was assigned to 1st Space Battalion out of Fort Carson, Colorado. Fox's Jennifer Griffin. Australia just granting asylum to five members of Iran's women's national soccer team who want to stay in Australia. Some team members were labeled traitors in Iran for refusing to sing the country's national anthem before a game last week. President Trump had offered to help asylum seekers if Australia would not, speaking earlier with the Australian Prime Minister. America is listening to Fox News. Two Pennsylvania men accused of trying to bomb a far-right protest outside the New York City mayor's official residence over the weekend, now held without bail and charged with multiple federal counts. This was not random violence. This was a planned attack motivated by extremist ideology and inspired by a violent foreign terrorist organization. New York City Police Commissioner Jessica Tisch says they were inspired by ISIS. And police have also suggested that if one of the homemade bombs had exploded, it could have been catastrophic for New York City. From the criminal complaint, we've got a look inside one of these homemade explosives that's been confirmed to have the powerful explosive called TATP that's been used in other deadly terrorist attacks across the globe. Fox's CB Cotton. No injuries were reported. A woman is the suspect in a shooting at singer Rihanna's Los Angeles home over the weekend. Los Angeles police tell Fox News Ivana Lisette Ortiz is accused of firing a gun toward singer Rihanna's Beverly Hills home Sunday afternoon. The 35-year-old is charged with attempted murder and is being held on more than $10 million bail. Police say they responded to a shots fired radio call explaining the suspect was located and taken into custody without further incident. A weapon was recovered and no injuries were reported. The weapon, reportedly an AR-15 style rifle. Officials go on to say this is an active LAPD robbery homicide division investigation. Kristen Goodwin, Fox News. The White House aide who inadvertently hastened President Nixon's resignation has died. Alexander Butterfield was 99. He had served as a deputy assistant to the president and revealed during the Watergate break-in investigation that Nixon had routinely recorded conversations. Recapping stocks, the Dow finishing up 239, the Nasdaq 308. I'm Lisa Brady, Fox News.